Ruhél Kán hoóde ítattún Kanathá za hoidé dé kiyólla hoi farór né? Accá mamu, mui ekkán hotá kessú buzí nofarór mottó. Ki buzí nofarór dé? Ruáingga singar uggúa Ruhél Kán hoódiya. Hé. Te tuáñlla Kanathá za foijjé? Báina, Ruhél Kán hoóde ítattún Kanathá za foijjé dé kiyólla hoi farór né? Tui edde mui gom de yíanolla za foijjé dé. Ar noóile tui uggúa kéyal gorí sa, singar hoóde ín fottí ek koumottú asé, fottí ekkán decót asé. Cúdu añárár koumor bútore singar bonedde yían noó, fottí ekkán decót fottí ek koumottú asé. Toi Ruhél Kánottún añárár kempó sáriyaré Kanathá za foijjé dé, añára nize hóraf dé yíanolla. Toi báina, Ruhél Kán añárár kemp sáriyaré Kanathá giyói dé yíanolla tui yó afsús gorós. Ó, mamu, mui yó to afsús goróm. Ar tottú aró mui bicí afsús goróm. Kiyólla hoi farór né? Añára age Salman Kán, Amir Kán, Shahrukh Kánor filim gan zun saitam. Iín saibar fúañti fúañti nizoré nize uggúa mui kolfona goittúm dé, itaráre uggúa aññí suke suke sai faittám na. Itaráre loi uggúa sámne sámne zaiyaré mani endilla gorí sai faittám na. Añáttu uggúa en lagitó. Ei aiyó e Ruhél Kánoré añáttu saibálla endilla bicí azu accíl, bicí cók accíl. Karon aññí sai no fari. Kiyólla sai no fari dé endilla ekkán hotá asé. Yar age ekkán añárár kempor mazé Ruhél Kánor babute ekkán góthona soillíl. E góthona yíanor somporke aññí ekkán vidiyo banaiyí. Vidiyo híyan de asé aziya mani raitor 7ta baze aplod diyé Facebookor mazé. Raitor 9ta baijjé dé ottór mazé añár mobailot kol aiyér dé hín. Endilla kol, fúrussul zehón kol aiyér aññí kol risib gorí hotá hoóir. Hotá hoóidde en híyan mazé añáre hoódde foóilar orot. Hoódde tottú no duniya yían háiyo óiye fúañlla. Tottú yó duniya yíanot basi táito mon nái fúañlla. Accá, thík asé, tui yó óigiyoi uggúa tarketot, tui yó dhúki giyoi uggúa tarketot, ki háilo ki háilo. En hoiyaré dóñk di. Toi hás gorí bái ain mootor dhor hoóde ín fottí ekzonottú asé. Aziya zodi añáráttu mootor dhor no tákito, añáráttu nizor dec félai Bangladecór kempót aái zura no foitto. Mootor dhor asé dé yíanolla aijja foijjé dé. Toi añáttu honó Ruhél Kánor eriyat zaite añár eriyattún bicí thiañ hóros óito dé noó. Aziya Ruhél Kán honó Indiya noó, aziya Ruhél Kán honó Dháha noó. Añárár kemot. Añár eriyattú zodi Ruhél Kánor eriyat zailé añáttu 200 thiañ hóros óito. Mogor aññí zai no fari. Zai no fari dé kiyólla? Ó dine añáre húmki dil dé ekdin, te híyanoré ekka gorí dhoraiyí. Aijjó foijjonto zodi añára ekzonoré ekzone húmki diyat tákile, aijjó foijjonto zodi añára ekzonoré ekzone dhor diyat tákile, añára insán boni fariyum né? Hás gorí mui nizoré nize mone goróm, no fariyum. Añárar target añára nizoré nize gorá noó. Añáráttu target gorá foredde ek nomborot itaráre, zetará néki añáráre dec sáraiyé, zetará néki añárár maa bóinaindóre zulúm goijjé, nijjaton goijjé, ei itaráre añáráttu target gorá foredde. Añárár koumoré koumottú target gorá foredde noó. Aijjó foijjonto zodi añára onorá no buzíle, ar hoóñtte buzíyum? Uçé noó, eçé tákite buzá foredde, hoçé añárár kempót tákite buzá foredde. Añárár kempót tákiyaré zodi añára no buzíle, ar hoçé zaiyaré buzíyum? Aziya mui edde onorá hóraf no óitam. Ruhél Kán hoóde e singar, e gura fua ibáttun añárár kemp sáriyoré oinno kantrir mazé, Kanadhar mazé zaa no foittó. Ar hás gorí onoráttun endilla ekkán sual ait fare, nauzubillah, Ruhél Kán ki moloi alom óiye dé néki? Noó. Ar hás gorí ekkán hotá óilde, añára Islamor moloi alom zará asé, taráre aññí bicí rispek gorí. Karon kiyólla hoi faro né? Añárattún, añára zeéñtte óiyi, eéñtte yó laiggé dé moloi, ar morite yó lagibó dé moloi. Onorá uggúa suk áñçe aré soó. Cúdu añára Ruáingar koumot noó, singar hoóde ín. Singar hoóde ín fottí ek koumottún, fottí ekkán decót asé.